I love when I'm afraid to fall, watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Let's check it out. Stand still. หันออกให้อยู่กับธรรมชาตินะคะ Live in the nature. I will be brave. I will not let anything take away what stands It's unique. of me. Every breath. ออกแบบให้ใช้ไม้ไผ่นะคะเป็นแล้วก็ตรงนี้เป็นพาโนรามาคล้ายๆเป็นเรียกอะไร amphitheater I have died every day pretty waiting. cozy and windy. Darling, don't be afraid. I have loved you. นะคะใช้เป็นเหมือนงอบอะค่ะเป็นไม้ไผ่แล้วก็ได้ use bamboo and this is special design is like And all along I've vernacular architecture or sustainable architecture just brought your heart to me. I Been- have loved you. เป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนโรงละครนะคะ amphitheater บรรยากาศก็เก๋ๆ so over there you know at that platform people love to take a photo over there platform there ได้ยินเสียงไหมคะปลูกข้าว yeah, this is a rice field ธรรมชาติดีก็สามารถนั่งได้ แล้วก็มีนู้นเก๋ๆนะคะ มีมีเต็นท์น่ารัก so this is what is it Dendrocalamus yeah Dendrocalamus ไม้ไผ่ช่างหมด alright this is you see the very unique architecture they use bamboo but the special what do you call vernacular architecture or sustainable and they said they use the air condition only 20% of the total area because it's so open อันนี้เขาเรียกไม้สับฝากนะคะตรงเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นไม้สับฝากทำเป็นคานแทนคานก็ใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดเลยเครื่องปรับอากาศก็ไม่ต้องใช้มากมายแล้วนี่ก็มีที่ให้ถ่ายรูปเก๋ๆเก๋กูดน่ารักalright can do some sort of a little camping here it's kind of cute though hello see มันเป็นน่ารักนะคะ it's so cute wow it's camping here it's good Be brave. I will not อยากจะชิมเค้กมะพร้าวของทุกๆร้านเลยค่ะ I love to try the coconut cake every shop I go I want to compare อยากจะเปรียบเทียบอะจ้า young coconut cake with a fresh cream every breath, everyเล่นกันI love it
nice I want to check somewhere out there เดี๋ยวเดินไปเดินเล่น explore I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along เขาทำเหมือนอัศจรรย์เนาะ yeah see like the different level make like amphitheater ทำเหมือนอัศจรรย์โรงหนังอะไรสักอย่าง I love you for 1,000. you can sit just hang your feet down here as well right over there they have a kind of gate to the rice field and this is another corner that people like to take a photo because it's like a platform up เหมือนกับไม่รู้อ่ะเขาเรียกอะไร yeah it's a platform that you can see take a photo of all over the rice field nice ก็เก๋ๆดี I forgot my farmer hat yeah it's okay ลืมเอาหมวกชาวนามาจ้ะต้องหมวกแบบหมวกใหญ่ๆอ่ะ I do have all kinds of hats but today I just grabbed the different one it's okay it look good on me anyway yeah ดูวิวนะจ๊ะ suddenly goes โอ้โห up นี่ได้ขึ้นมาเต็มๆเลยเว้ย wow look at here and oh my goodness so nice I have died every day right look at me and then you can do darling don't or you can lay down whatever you want to for 1,000 right yes I love you for 1,000 nice เหมือนหมวกแม่มดเนาะ it's like a witch hat หมวกแม่มดyeah it's made from a bamboo it's nice architecture interesting I love it still beauty in all she is I will be brave I will not let anything take away what's standing in front of me every บรรยากาศดีนะคะเสียงริ่งรีดเรไรกบเขียดร้องระงม it's really nice atmosphere you heard that sound of I don't know the frog cricket stuff like that it's really nice ตอนเย็นๆนะคะ5 โมงครึ่ง yeah so แดดร่มลมตกจริงๆในงานนี้ darling don't be afraid I have loved yeah ประตูทวิภพสู่ rice field ประตูทวิภพนะคะ like a retrospective with this hat ย้อนยุคตรงนี้ก็ดีนะคะแสงกำลังมาค่ะดูสิคะแสงยามเย็นส่องกระทบหน้ามันก็จะได้มุมแสงธรรมชาติ It's good because you get the natural light at 5 p.m. so you see natural light nice อ๋อนั่นเขาก็ทำเป็นไม้เครื่องสีข้าว It's like a rice mill machine serene I have died every day waiting for you darling don't be afraid I have loved you for 1,000ยามเย็น I love you for 1,000